Փառք կու տանք Աստուծոյ, որ շաբաթ մը եւս կեանք շնորհեց մեզի, որպէսզի փառաւորենք ու երկրպագենք իր սուրբ անունը։ Տէրոջը խօսքէն պիտի կարդամ Եսայի մարգարէութեան 29-րդ գլխուն 15-րդ համարէն։ Եսայի մարգարէութեան 29-րդ գլուխ, 15-րդ համար։ Վայ անոնց, որ խորունկ տեղը կը փնտռեն իրենց խորհուրդը Տէրոջմէ պահելու համար վտանգաւոր գործեր։ Ու իրենց գործը մութին մէջ կ'ընեն ու կ'ըսեն. «Մեզ ո՞վ կը տեսնէ եւ մեզ ո՞վ կը ճանչնայ»։ Դուք գործերը տակն ու վրայ կ'ընէք, միթէ բրուտը կաւին տեղ կը դրուի՞, քանզի կարելի է, որ առարկան զինք շինողին համար ըսէ. «Անիկա զիս շինեց», եւ ստեղծուածը զինք ստեղծողին համար ըսէ. «Անիկա իր ըրածը չի գիտեր»։ Այս հատուածները Աստուծոյ իմաստուն խօսքերն են, որ պիտի վերլուծենք մի քանի վայրկեան։ Ահա շատ քիչ ժամանակէն Լիբանան պտղաբեր արտի պիտի դառնայ ու պտղաբեր արտը անտառ պիտի սեպուի։ Այն օրը խուլերը գրքին խօսքերը պիտի լսեն, կոյրերուն աչքերը մէկէն ու խաւարէն ազատուելով պիտի տեսնեն։ Խեղճերը Տէրոջմով իրենց ուրախութիւնը պիտի աւելցնեն, չքաւոր մարդիկ Իսրայէլի Սուրբովը պիտի ցնծան, վասնզի բռնաւորը պիտի վերնայ եւ ծաղր ընողը պիտի չմնայ, ու ամէն անոնք, որոնք անօրէնութեան համար կը հսկեն, պիտի կորսուին։ Անոնք ալ, որոնք մարդը դատաստանի մէջ յանցաւոր կը հանեն ու քաղաքին դրանը մէջ ջատագովութիւն ընողին համար որոգայթ կը լարեն ու արդարին իրաւունքը կը խաբեն, անոր համար Աբրահամը փրկեց Տէրը Յակոբին տանը համար այսպէս կ'ըսէ. «Յակոբ անգամ մըն ալ պիտի չամչնայ ու անոր երեսը անգամ մըն ալ պիտի չդեղնի»։ Վասնզի երբ տեսնէ թէ իր տղաքը, իր ձեռքերուն գործը, ձեռքին գործը իր մէջ, այն ատեն իմ անունս պիտի փառաւորեն, Յակոբին Սուրբը պիտի փառաւորեն ու Իսրայէլի Աստուծմէն պիտի վախնան, հոգիով մոլորածները խոհեմութիւնը պիտի ճանչնան ու տրտնջողները իմաստութիւն պիտի սորվին։ Աստուած մեզի ապագայի յոյսին համար կը խօսի, ոչ թէ այսօրուան համար, եւ օրինակները հրաշալի են։ Երբ որ մարդիկ կը խորհին, որ իրենք զիրենք արդէն տեղ մը հասած են եւ այլեւս Աստուած չեն ճանչնար եւ Աստուծոյ անունը իսկ բերանին չեն առներ, որովհետեւ չեն ճանչնար Աստուած, որ իրենց իմաստութիւն տուաւ։ Եւ Աստուած կ'ըսէ. «Անոնք, որոնք խորունկ տեղը կը փնտռեն իրենց խորհուրդը Տէրոջմէ պահելու համար», այսինքն սենեակներու մէջ կը մտնեն եւ իրենց ծրագիրները կը խորհին, որ միայն իրենք գիտեն։ Աստուած կը ներկայանայ եւ կ'ըսէ. «Ու իրենց գործը մութին մէջ կ'ընեն ու կ'ըսեն. "Մեզ ո՞վ կը տեսնէ ու մեզ ո՞վ կը ճանչնայ"»։ Սիրելի եղբայր, սիրելի բարեկամ, սիրելի ընթերցող, Աստուած որչափ ալ ծածուկ տեղեր երթաս եւ պահուըտիս խօսելու եւ ընելիքներդ ընելու, Աստուած զանիկա կը տեսնէ։ Կ'ուզես գետնին տակը գնա, պանքըրներ շինէ, տակը մտիր, անիկա քեզ կը տեսնէ, անիկա քու խորհուրդներդ գիտէ, քու ծրագիրներդ գիտէ։ Որովհետեւ անիկա Աստուած է եւ հետեւեալը կը շարունակէ բացատրելու համար։ Դուք գործերը տակնուվրայ կ'ընէք։ Մարդիկ անոնք, որոնք այս տեսակ գործով կը զբաղին, գործերնին տակնուվրայ կ'ընեն։ Նկատի առէք այս ներկայ քաղաքականութիւնը բոլոր աշխարհի վրայ։ Նայեցէք, թէ ով տակնուվրայ կ'ընէ այս բոլորը։ Եթէ ոչ անոնք, որոնք սենեակներու մէջ կը խորհին, որ Աստուած իրենք մտիկ չ'ըներ, իրենց որոշումներով աշխարհը տակնուվրայ կ'ընեն, երկիրներ իրար կ'անցնեն։ Եւ իրենց ընելիքները մարդոց չեն ըսեր, բայց երբ որ կ'ընեն, երեւոյթի մէջ կ'ելլեն, թէ ինչ ըրած են ըսելով։ Եւ Աստուած կ'ուզէ բացատրել հետեւեալ ձեւով. Միթէ բրուտը կաւին տեղ կը դրուի՞։ Այսինքն բրուտը կրնա՞յ կաւ դառնալ։ Որ գիտնայ թէ կաւը գիտնայ թէ ինքը այլեւս բրուտ եղաւ եւ ոչ թէ կաւ, չի կրնար ըլլալ։ Քանզի կարելի է, որ առարկան զինք շինողին համար ըսէ. «Անիկա զիս չի շինեց»։ Ու ստեղծուածը զինք ստեղծողին համար ըսէ. «Անիկա իր ըրածը չի գիտեր»։ Աստուած յստակօրէն կը խօսի։ Մի՛ հարցաքններ, որ Աստուած թէ ինչ ըրաւ քեզի, ինչ չըրաւ քեզի, դուն ատոր մասին տեղեակ չես, բայց ինչ որ դուն կը խորհիս, որ դուն կ'ընես այս աշխարհի վրայ, արդեօք քու ըրած խօսքերդ, քու ըրած խօսակցութիւնդ, քու ըրած գործերդ կը ներկայացնե՞ն այն Աստուածը, որ քեզ ստեղծեց, ասի է ծրագիրը։ Աստուած կ'ուզէ, որ քու միջոցովդ ուրիշ մարդիկ ճանչնան, որ ով է ինքը։ Որովհետեւ անի կ'ուզէ քու սրտիդ մէջ, քու կեանքիդ մէջ դնել իր կենցաղավարութիւնը, իր խորհուրդը, իր ճամբան, իր առաջնորդութիւնով, որպէսզի դուն ըլլաս լոյս մը այս աշխարհի մէջ, որոնք խաւար սենեակներու մէջ կ'որոշեն, թէ ինչպէս կրնան քանդել եւ իրար անցնել աշխարհը։ Աստուած քեզ կ'ուզէ գործածել, ոչ թէ որ քու իմաստութիւնդ կ'ուզէ գործածել, քեզ կ'ուզէ գործածել եւ դուն պէտք է գիտնաս, դուն Աստուծոյ ձեռքին տակ պէտք է գործածուիս իր փառքին համար, որովհետեւ ինքն է բրուտը եւ դուն ես կաւը։ Ինքն է բրուտը եւ ես եմ կաւը։ Կաւը չի կրնար ըսել իր շինողին, որ ինչու ինձ այսպէս շինեցիր, որովհետեւ կաւ է։ Մենք բոլորս Աստուծոյ ձեռքին մէջ կաւի նման ենք եւ ինքն է շինողը։ Ոչ թէ միայն մենք։ Աչքդ դարձուր բոլոր աշխարհի վրայ եղած բաները, որ աչքդ կը տեսնէ։ Այդ բոլոր ընողը մեր Աստուածն է, որ իր ձեռքովը ըրաւ, իր խօսքովը ըրաւ։ Ինքն է Տէրը, ինքն է որոշում առնողը, ինքն է ձեւաւորողը։ Այս լեռները, այս ծովերը, այս բլուրները, քու ներկայութիւնդ դիտէ դուն քեզի եւ տես, թէ Աստուած քեզ ինչպէս ստեղծած է, որպէսզի կրնաս դուն ներկայացնել զինքը իբր քու բրուտդ, իբր քու Աստուածդ։ Խանգարիչներուն խումբին մէջ մի մտներ, որովհետեւ Աստուած կը տեսնէ եւ անոր համար դատապարտութիւն կայ։ Խեղճերը Տէրոջմով իրենց ուրախութիւնը պիտի աւելցնեն։ Չքաւոր մարդիկ Իսրայէլի Սուրբովը պիտի ցնծան, վասն զի բռնաւորը պիտի վերնայ, եւ ծաղր ընողը պիտի չմնայ, եւ ամէն անոնք, որ անօրէնութեան համար կը հսկեն, պիտի կորսուին։ Հոս կը տեսնենք, որ չարագործներու խորհուրդը, ծրագիրը Աստուած պիտի խափանէ։ Խօսողը ինքն է, քանի որ Աստուած չ'ըսեր, որ ասինչ պիտի ելլէ եւ ատ պիտի խափանուին անոնք, ոչ։ Աստուած ինքն է, որ պիտի խափանէ անոնք, որոնք ճշմարտութեան մէջը չեն, անոնք, որոնք աւրող են, տակնուվրայ ընողներ են։ Աստուած անոնք դատաստանի պիտի կանչէ եւ պիտի խափանէ անոնց ծրագիրները, եւ անոնք իսկ պիտի զարմանան, թէ ինչպէս եղաւ այդ մէկը։ Տէրը տայ, որ այս իմաստութիւնով մեզմէ ամէն մէկը Քրիստոսի մօտենանք եւ մեր Աստուածը, որ մեզ շինեց իր պատկերովը եւ դրաւ իմաստութիւնը մեր մտքերուն մէջ իր Սուրբ Հոգիով, անոնք, որոնք կը հաւատան իրեն, իսկ անոնք, որոնք տակաւին շփոթած են եւ շուարած են, ձեզմէ կը խնդրեմ, որ դառնաք Քրիստոսի, ընդունէք զայն իբր ձեր անձնական փրկիչը, եւ անոր իմաստութիւնը թող ձեր սիրտը եւ միտքը լեցնէ, որպէսզի ձեր կեանքը լուսաւորուի երկնային լոյսով եւ առաջնորդէ զԱստուած ձեզ իր փառքին համար, որ ներկայացնէք երկինք եւ երկիրը ստեղծող Աստուածը եւ այն բրուտը, որ այս բոլոր տիեզերքը ստեղծած է եւ մեզ ալ իր մէջը։ Տէրը օրհնէ ձեզ եւ պահէ ձեզ մինչեւ յաջորդ հանդիպում։